kallis sõber, tee hea tegu. Vaata kriitilise pilkuga üle enda ja oma pere jalatsid, kui leiad nende hulgas vähe kasutatud, kuid sinu jaoks enam mitte vajalike jalatsid, siis too nad ära. Toome ära, kampaani idee pärineb Eesti esimeselt veebipõhiselt jalatsi kaupmehelt Kinga kaupamajalt, kelle algatusel toimus sama kampaani koostöös päästearmeega ka eelmisel aastal. Selle aastal on päästearmee koostöös Kinga kaupamaja ja Smartpostiga seadud eesmärgiks kõigi teie abiga kogude perioodil 16. jaanuarist 17. veebruarini üle Eesti 10,000 paari talvejalanõusid ja muid jalatsid. Reaalajas on võimalik jälgida Toome ära kampaania raames annetatud jalatside arvu Kinga kaubamaja Facebooki lehel. Toome ära, kallid sõbrad!